Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku Smaków Brazylii. Tym razem chciałabym Wam powiedzieć o yerbie, o ciekawostkach, które najbardziej zaskoczyły mnie tutaj w Brazylii. Także weźcie swoją yerbę w ręce i zaczynamy! Yerba mate, czyli po portugalsku erva mate, są to wysuszone patyczki oraz liście ostrokrzewu paragwajskiego, z których wykonywany jest napar. Napar, który doskonale znany jest w Argentynie, w Paragwaju, w Brazylii, a także zyskał popularność na Bliskim Wschodzie, na przykład w Libanie czy Syrii. Ostrokrzew paragwajski znany już był plemionom indyjskim zamieszkujących dorzecze Paraguay. Indianie początkowo żuli liście ostrokrzewu, dodawało im to siły, witalności, energii. Później już można było zobaczyć tendencję do zalewania ich wodą i odfiltrowywania w różny sposób. Co ciekawe, polscy emigranci, którzy dotarli do Brazylii i do Argentyny w XIX wieku, właśnie zajęli się uprawą ostrokrzewu. To też dało to motywację, żeby sprowadzić ten produkt do Polski, jednak nie było to aż takie łatwe i możemy zobaczyć, że w latach 90. dopiero yerba została spopularyzowana w Polsce i tak rozpoczęła się jej popularność, którą jak najbardziej znamy do dziś. Pozyskuje ona coraz większe i większe grono swoich wielbicieli. Pierwszy zaskakujący fakt o yerba mate to jej nazewnictwo w Brazylii. Niejednokrotnie spotkałam się tutaj, kiedy mówiłam, że piję yerbę, albo kiedy pytałam się osób, czy piją yerbę, nie potrafili mnie zrozumieć. Dopiero po tym, jak powiedziałam magiczne słowo chimarrão, które oznacza tutaj właśnie yerbę zalewaną ciepłą wodą. Nazwa chimarrão połączona jest także z konkretnym typem yerby, który bardzo popularny jest w południowej części Brazylii i tam jest też bardzo tradycyjnie spożywany. I susz ten różni się od suszu, który znamy z Argentyny czy Paragwaju, ponieważ jest on bardziej zmielony, ma bardziej intensywny kolor zielony. Natomiast słowo to pochodzi prawdopodobnie z języka hiszpańskiego od słowa cimarrón, które oznacza niesłodzony napój. Także słowem chimarrão możemy określić także jakąkolwiek spożywaną kawę czy herbatę, do której nie dodajemy cukru. Drugim ciekawym faktem na temat brazylijskiej yerby jest, w jaki sposób zaparzany jest chimarrão, które znajduje się tutaj, możecie zobaczyć przede mną. I po pierwsze susz. Tak jak powiedziałam wcześniej, susz jest bardziej zielony, jest o wiele bardziej zmielony i możecie tutaj zobaczyć sobie z bliska, jak się on prezentuje. Faktycznie może dawać takie złudzenie, że przypomina bardzo japońską maczę. Nie wiem, czy kiedykolwiek się spotkaliście ze sposobem przyrządzania chimarrão. Jest on nieco trudniejszy niż ten standardowy, który znamy, ponieważ polega on na otworzeniu specjalnego tunelika, do którego później nalewa się ciepłej wody i przez ten tunelik będzie szła odfiltrowana yerba. Ja pokażę Wam jeden z wielu sposobów, które możecie właśnie zobaczyć odnośnie przygotowywania chimarrão. Jest to sposób bardzo prosty, ponieważ naprawdę jest dosyć trudna sztuka, więc ja pokażę Wam, jak to możecie zrobić właśnie wykorzystując Waszą yerbę. Może spodoba Wam się ten sposób i będziecie chcieli przygotować właśnie swoją yerbę w jakiś inny, alternatywny sposób. A więc zaczynamy od tego, że dodajemy troszeczkę suszu na dno materka. Materko tutaj nazywa się cuia. I tak dodajemy susz, troszeczkę suszu na dno i następnie zalewamy susz wodą. Woda powinna mieć teoretycznie 74 stopnie. Można się często spotkać z faktem, że po prostu ma to być woda, która nie parzy języka. Możecie zobaczyć, że troszeczkę wody się tutaj odsączyło
Troszeczkę yerba się tej wody napiła, więc ja jeszcze tutaj doleję nieco ciepłej wody. I teraz susz prowadzimy do brzegów materka. Zasypujemy po prostu całość suchą częścią. Jak widzicie, niekiedy zdarzają się patyczki większe, natomiast jest to yerba naprawdę bardzo zmielona i o wyrazistym zielonym kolorze. I tak do brzegu właśnie rozsypujemy sobie yerbę. Następnie jest to moment, kiedy naszą bombę, właściwie bo jest ona duża, więc można ją tak nazwać, oddzielamy i robimy tak zwany kanalik. Jest taka złota zasada, że yerby nie powinno się ruszać. Jeśli raz ją wsadzimy, to już nie powinniśmy za bardzo jej tutaj mieszać. I teraz jest tutaj mały kanalik, przez który spróbujemy wlać nieco ciepłej wody. I dzięki temu ta ciepła woda, która tutaj będzie wlewana, ona pomoczy część tego kanalika, a połowa suszu zostanie sucha. Czekajmy chwilę, aż yerba napije się znowu wody. Jeszcze tutaj chciałam dodać jedną uwagę. Możecie na południu Brazylii zobaczyć, że w niektórych miastach znajdują się nawet automaty z wodą, która ma właśnie tą idealną temperaturę do sporządzania shimahon i często właśnie ludzie podchodzą sobie do nich i sobie pobierają wodę. Widziałam coś takiego także w Argentynie. Przypomina to nasz automat do napojów, tylko właśnie, że z wodą. To w ramach ciekawostki, a tutaj widzimy, że już ta yerba się troszeczkę napija wody. My dolewamy do całości. I tak możecie zobaczyć, że połowa yerby jest zupełnie sucha. Co zyskujemy dzięki takiej operacji? Yerba jest bardziej sucha. W tym momencie za każdym zalaniem troszeczkę tej suchej części będzie się zalewał wodą. Dzięki temu zyskujemy za każdym zalaniem bardziej świeży aromat i też prawdopodobnie nieco mocniejszy w jej działaniu. No i teraz moment krytyczny, czyli spróbujemy, czy właściwie wyszła ta sztuka. Naprawdę możecie zobaczyć, że yerba ma zupełnie inny smak. Wiadomo, że jest to też związane, że jest to po prostu inny rodzaj yerby, ale jest taka bardziej wyrazista w smaku, bym powiedziała, taka bardziej żywsza i bardzo kojarzy mi się ten smak właśnie z japońską matchą. Polecam Wam zrobić taki eksperyment, szczególnie jeśli właśnie znajdziecie na półce sklepowej yerbę tego typu, gdzie będzie to napisane właśnie, że jest to yerba brazylijska, albo właśnie to słowo shimahon, to słowo klucz, które da Wam informację, że właśnie chodzi o ten konkretny rodzaj yerby. Także bardzo polecam Wam spróbować, szczególnie w zimniejsze dni. Kolejnym ciekawym faktem, który nieco zaskoczył mnie w Brazylii, to fakt, że nie w całej Brazylii ludzie piją yerbę. Jeśli wybierzecie się do São Paulo albo na przykład na wycieczkę do Amazonii i myślicie, że spotkacie tam typowych ludzi chodzących z termosem pod ręką i steczką w drugiej ręce, to się grubo mylicie. Nie jest to tam aż tak popularne, natomiast w środkowo-zachodniej części Brazylii oraz południowej części Brazylii jak najbardziej możecie już coraz częściej zobaczyć takie osoby. Osoba, która jest z południowej części Brazylii, bardzo często kojarzy się Brazylijczykom właśnie z osobą, która w jednej ręce zawsze będzie miała shimahon i jest to właśnie stereotypowy tak zwany gaúcho. Jest to właśnie osoba, która przypomina rolnika z kapeluszem, który właśnie w jednej ręce trzyma shimahon i tak przedstawiany jest tutaj na wielu obrazkach. Kolejną ciekawostką o yerbie jest tereré, czyli yerba spożywana tutaj na zimno w niektórych częściach Brazylii. I tak na przykład można tutaj zobaczyć, że do yerby dodawany jest na przykład sok. Co więcej, można też zobaczyć, że niektórzy rozpuszczają taką orężadę w proszku, zalewają wodą i tak sporządzają sobie tereré i oczywiście dodają do tego kostki lodu. Ja akurat
zobaczyłam tutaj w lokalnym sklepie opcję dla osób, które może zapomniały tererę z domu. Jest to opcja jednorazowego terere, który po otworzeniu po prostu zalewamy wodą i tak możemy cieszyć się naszym naparem. Chciałabym Wam koniecznie pokazać, jak to wygląda i dlatego teraz otworzymy tutaj to pudełeczko i zobaczymy, jak to się prezentuje. Przypomina to trochę jogurt w swoim wyglądzie. I tak otwieramy wieczko i możemy zobaczyć, że jest to terere w środku. Również dla porównania chciałabym Wam pokazać, jak wygląda terere w porównaniu z Shimahou. Jest to coś bardzo podobnego, ale właśnie możecie zobaczyć, że bardzo różnią się właśnie kolorem, strukturą. I tak to wygląda. I podobne terere właśnie mamy w środku tego kubeczka. Do niego doczepiona jest plastikowa bąbelka, która jest przyczepiona jakąś ścierną taśmą klejącą. I jest to nic innego jak rureczka jednorazowego użytku, którą możemy użyć do przyrządzenia naszego terere. Tak to wygląda. Jeśli nigdy nie widzieliście, teraz macie okazję. Ma ona taki prowizoryczny filterek, który będzie nam odfiltrowywał yerbę i w takiej to formie najprościej, tak jak w przypadku terere, po prostu zanurzamy bąbelę w pudełeczku i zalewamy wodą. I tak mamy nasze terere, wersja dla zabieganych. Nie wiem, co sądzicie. Uważacie, że jest to praktyczny gadżet, czy na przykład jakbyście kiedyś zapomnieli swojej ulubionej yerby z domu, a pilibyście ją codziennie, czy byście się na to zdecydowali? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Natomiast tak wygląda właśnie zaparzony terere w smaku. Jest bardzo w porządku, normalny smak, także jest to typowa terere stąd. Natomiast rureczka nie jest do końca dobra, czuję już, jak patyczki przedostają się. Więc oczywiście ciężko porównać taką plastikową rureczkę ze zwykłą bąbelą, natomiast jest to jakaś alternatywa na pewno. Także tak to wygląda. Kolejnym zaskakującym faktem jest to, że yerba podawana jest tutaj nawet i małym dzieciom. Takie praktyki możecie zobaczyć na południu Brazylii, czy w Argentynie, czy w Paragwaju. Często jeśli dzieci nie lubią tego gorzkiego posmaku, dodaje się właśnie sok, orężatkę i wtedy jest on bardziej atrakcyjnym napojem dla nich. Dajcie koniecznie znać, co o tym sądzicie. Dla mnie było to naprawdę duże zaskoczenie, szczególnie, że yerba mate zawiera w sobie duże ilości kofeiny, więc wyobraźcie sobie, jak później te dzieci są nadpobudzone, albo i nie. Jestem ciekawa Waszych opinii na ten temat. A w regionach, w których nie spożywa się tak często Shimahou czy terere i na przykład bardziej popularna jest kawa, możemy tam znaleźć różne alternatywy. Na przykład yerba mate prażona w formie herbaty do zalewania wrzątkiem, tak jak robimy to ze zwykłą herbatą, lub też widziałam takie opcje, że można tutaj dostać coś w stylu mrożonej iced tea właśnie z dodatkiem yerby w celu pobudzenia i orzeźwienia. Nie ulega także wątpliwości, że Shimahou, które Wam pokazałam, nie jest typem yerby, który jest bardzo popularny w Polsce. Ja osobiście nie widziałam nikogo, który właśnie bawiłby się w ten tunnelik, a pozostałą część suszu zostawiał suchą. Natomiast z samym Shimahou połączona jest nawet sztuka. Ludzie bardzo często dekorują ten właśnie susz, który tutaj widzimy. Stawiają na nim różne figurki. Widziałam także kwiatki albo przyprawy, na przykład anyż. Co więcej, z Shimahou związana jest także piękna sztuka właśnie wykonywania różnych kształtów z tego właśnie suchego suszu, który tutaj możecie zobaczyć.
I możecie nawet tutaj w Brazylii znaleźć warsztaty albo pokazy uliczne, na których możecie właśnie nauczyć się lub zobaczyć, jak powinno się wykonywać takie piękne wzorki. Można je nieco porównać do tych znanych wzorów na cappuccino, które właśnie ma piękne zdobienia. Coś podobnego możemy zobaczyć na brazylijskim chimarrão. To właśnie 7 najbardziej zaskakujących, intrygujących faktów. Jestem bardzo ciekawa, czy podoba Wam się taka tematyka, czy też pijecie yerbę i czy lubicie ją pić zamiennie lub zamieniliście ją z kawą. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach oraz dajcie znać, czy podobają Wam się filmy o yerba mate i czy chcielibyście usłyszeć o nich nieco więcej. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku Smaku Brazylii. Ciao, ciao!